Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕрӕхдӕр кӕны таможнӕйон органты хсӕн ӕмкуысткӕнынады Гаглойты Алан фембӕлд Федералон таможнӕйон службӕйы делегациимӕ. Таможнӕйон кусджыты ӕмӕ сӕ бинонты пенсийӕ сифтонг кӕнын Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Куыд ӕххӕст цӕуы цыртытӕ ӕмӕ мемориалтӕ цалцӕг кӕныны программӕ, президент бабӕрӕг кодта Цхинвалы район. Абон нӕ республикӕйы таможнӕйон комитеты кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сӕ ногӕй цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта таможнӕйон комитеты эффективон ӕмӕ координацион куыст нӕ экономикон интерестӕ хъахъхъӕнгӕйӕ, стӕй паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон ӕдасдзинады мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Ацы нысаниуӕгджын боны уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, амонд, фӕрныгад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ уӕ архайды Ирыстоны хӕрзиуӕгӕн. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы таможнӕйон органты ӕмкуысткӕнынады бӕрзонд ӕмвӕзад банысан кодта президент Гаглойты Алан Федералон таможнӕйон службӕйы делегациимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты таможнӕйы службӕйы кусӕджы бон банысан кӕныны нысанӕн ӕмӕ бӕрӕгбоны фӕлгӕтты хорз лӕвар сарӕзтой таможнӕйы кусджытӕн. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг зӕрдиагӕй сӕмбӕлд уазджытыл, сӕрмагонд хъусдард аздӕхта таможнийон службӕйы кусджыты пенситӕй сифтонг кӕныны тыххӕй бадзырдыл къухтӕ ӕрфыссынмӕ. Очень символично, что такой праздник приехали к своим коллегам и поздравить. И у нас без всякого преувеличения только для коллег, но и для всей республики это историческое событие. С момента образования ведомства у нас не было такой поддержки. Поэтому с сегодняшнего дня наши коллеги переходят в другой режим и с другими социальными гарантиями. Все понимают, насколько это значимо и для ветеранов, и для работников таможенной службы. Поэтому хочу выразить вам, всему руководству Федеральной таможенной службы во главе с уважаемым Валерием Ивановичем огромные слова благодарности за поддержку. Была проведена огромная работа, и сегодня мы видим результат. Йӕхи рады Татьяна Меркушова раарфӕ кодта хуссарирыстойнаг таможнийы службӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Мах дарддӕр дӕр архайдзыстӕм таможнийӕн управленийы ӕппӕт фадгуыты дӕр ӕмгуыстад рӕзын кӕныныл, бахахх кодта Меркушова. С днем работника таможенной службы Южной Осетии. Нашей таможенной службы не оговорка, мы все таможенники, мы все то братство, которое работает на благо наших государств, на благо бюджетов, экономик и на благо наших граждан, конечно же. В этот праздничный день таможенные службы работают. Сегодня мы подписываем соглашение. Для нас это так же, как и для вас, очень важный документ. Мы очень рады, что вышли на подписание. Направлено на повышение уровня социальной защищенности юго-осетинских таможенников, прежде всего, конечно, старшего поколения, которые были у истоков становления таможенной службы, которым, конечно, достойны и заслуживают, чтобы у них были определенные гарантии. Гаглойты Алан банысан кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы таможнийӕн органтӕ ӕмгуыстады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ равдыста ныфс дарддӕры ӕнтыстджын куысты фӕдыл. Когда и российская сторона, и юго-осетинская сторона проявляет ответственный подход, вот тогда мы видим конкретный результат. Поэтому еще раз всех вас с праздником. Желаем вам добра, мира, удачи, успехов и, конечно, с учетом проведения специальной военной операции очередной нашей общей победы. Татьяна Меркушова ныфс бавӕрдта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ цӕттӕ кӕй сты дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕнын таможнийон комитеты куыст фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмӕ ӕмархайд фидардӕр кӕнынӕн. Бязырты Стелла Коцты Аида, Бететы Алим, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Таможнӕйы кусджыты ӕмӕ сӕ бинонты пенсийӕ сифтонг кӕнын, афтӕ ма кусджыты куыстмыздтӕ фылдӕр кӕнын. Уый тыххӕй бафыстӕуыд бадзырдтӕ нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы таможнӕйон органты хсӕн. Банысан кӕнын хъӕуы, ацы ахсджиаг бадзырд хорз лӕвар кӕй ссис таможнӕйы кусджытӕн сӕ бӕрӕгбонмӕ. Ахсджиаг документ, кӕцыйыл къухтӕ ӕрфыссынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азты дӕргъы, бафыстӕуыд таможнӕйы кусджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн пенсион ифтонгады тыххӕй бадзырд. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бадзырд бафыстой Хуссар Ирыстоны таможнӕйон комитеты сӕргълӕууӕг Цоциты Александр ӕмӕ Федералон таможнӕйон службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Татьяна Меркушова. Ӕмӕ ма абон бафыст ӕрцыд ноджы иу ахсджиаг документ. Ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацимӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн Уӕрӕсейы фӕрӕзтӕй Хуссар Ирыстойнаг таможнӕйы кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фӕтк ӕмӕ уавӕрты фӕдыл бадзырдмӕ, кӕцы ист ӕрцыд 2000 ӕртыккӕгӕм азы ӕвдӕм февралы. Внесение изменения, протокол соглашения о внесении изменений к софинансированию заработной платы был необходимым документом, поскольку инспекторы, сотрудники таможенного комитета не могли, скажем, получать квалификационные звания, поскольку это предполагает дополнительные выплаты. И у нас в конце каждого года не было возможности увеличить нашу заработную плату, потому что там есть цифра, через которую, значит, мы перешагивали, так сказать. Сегодня у нас уже не будет таких проблем, и исключительно за счет бюджета Республики Южная Осетия мы сможем увеличивать заработную плату. Татьяна Меркушова йӕхирдыгӕй банысан кодта Уӕрӕсейы Федерацимӕ Хуссар Ирыстоны таможнӕйон органты активон ӕмархайд ӕмӕ бахахх кодта документты ахсджиагдзинад, кӕцытӕ здӕхт сты кусджытӕн социалон ӕххуыс бакӕнынмӕ. В этом году, в 25-м, у нас завершены процессы интеграции. На прошедшем в сентябре форуме мы подписали тоже еще одно долгожданное соглашение о зачете выслуги лет в пресс-службе в Российской Федерации в Южной Осетии. И далее поступательное движение следует, соответственно, мы работаем над тем, чтобы гражданам Южной Осетии социальные гарантии предоставлялись в равных объемах с гражданами Российской Федерации. Вот подписано соглашение о пенсионном обеспечении, соответственно, та же самая история на территории Российской Федерации. Мы будем также рассчитывать пенсионное обеспечение и предоставлять пенсии таможенникам Южной Осетии, как представляем их и гражданам Российской Федерации. Бадзырд йӕ тыхы куы бацӕуӕд, Хуссар Ирыстойнаг таможнӕйы службӕйы 40 кусӕгӕй фылдӕрӕн сӕ бон уыдзӕн пенсимӕ ацӕуын. Таможнӕйы комитетмӕ та райсдзысты ӕрыгон кусджытӕ, кӕцытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куысты бынӕттӕм. Есть это у нас такие сотрудники, которые работают с момента основания таможенных органов и по сегодняшний день. Я очень рад за них, потому что они реально этого заслужили. У них будет сейчас новые социальные гарантии, будет пенсия будет российская, и думаю, что их Таможнӕйы службӕйы кусджытӕн пенситӕ дӕттыны тыххӕй бадзырд йӕ тыхы бацӕудзӕн ратификацийы фӕстӕ. Бязарты Стелла, Бететы Алим, Коцты Аида, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ сӕ архайды ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ ӕмӕ дарддӕры перспективӕтӕ. Уыдон фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта паддзахадон таможнӕйон комитеты сӕрдар Цоциты Александр пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уый ма банысан кодта сӕ куыстӕй иууыл ахсджиагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕ. Журналистты ма цымыдис кодтой ӕндӕр фарстытӕ дӕр. Журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕджы Цоциты Александр стыр аргъ скодта таможнӕйы кусджытӕн пенсион ифтонгады фӕдыл цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уымӕн. 40 кусӕгӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц пенсимӕ, сӕ бынаты сӕ баивдзысты ӕрыгон специалисттӕ. 17 студентов, которые сейчас учатся на Российской таможенной академии. Это именно в рамках межгосударственных соглашений, в рамках квоты люди обучаются. Но есть еще и те, которые уже давно, значит, там по 5, по 6 лет тому назад закончили, и они, каждый из них, конечно же, пришел в таможенный комитет. У нас кадровый резерв нами создан. Часть этих людей мы, конечно, уже приняли на работу, но большую часть мы не смогли, потому что отсутствуют вакантные должности. Да. К сожалению, мы не могли и по сегодняшний день не можем уволить тех людей, которых мы не можем обеспечить пенсионным обеспечением. Поэтому этот вопрос, очень надеемся, что в ближайшее время мы решим положительно. Журналисттӕ цымыдис кодтой хӕдтулгӕты растаможкӕйы аргъ фӕфылдӕр уыдзӕн ӕви нӕ, уыцы фарстмӕ. Арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд график, кӕцымӕ гӕсгӕ кусы таможнӕйы комитет, банысан кодта Цоциты Александр. Есть постановление правительства Республики Южная Осетия за номером 64. Если его почитать, то там есть график повышения. И до 2032 года тарифы на транспортные средства для личного пользования должны выровняться до уровня российских. У нас не будет единственного утилизационного сбора, который в России большую, немаленькую часть составляет, но именно пошлины, единый совокупный таможенный платеж, он выровняется с Российской Федерацией. Цоциты Александр уӕлдай хъусдард аздӕхта ведомствӕйы кусджытӕн квалификацион кълӕстӕ дӕттыны хъуыддагмӕ. Ну, по квалификационным званиям мы сейчас будем приказ издавать, положение мы будем утверждать, и сразу же, я думаю, что к концу года уже будет прибавка к заработной плате. Уый ма ӕрдзырдта нымӕцон электронон декларацийы системӕмӕ рахизыны фӕдыл. Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Помним вместе. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы районты цалцӕг цӕуынц Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл мемориалтӕ ӕмӕ цыртытӕ. Абон Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Цхинвалы район ӕмӕ бынаты федта, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Президент банысан кодта ирон хӕстонты хъӕбатырдзинад ӕмӕ нӕ ивгъуыд бахъахъхъӕныны ахсджиагдзинад. Президент Гаглойты Алан фыццаг бабӕрӕг кодта Тъбеты хъӕуы цыртдзӕвӕн. Мемориалон комплексы реставрацион куыстытӕ райдыдтой мӕйы размӕ. Цыртдзӕвӕнмӕ цы асинтӕ цӕуынц, уыдон арӕзт фесты. Ӕввахс рӕстӕджы цыртдзӕвӕны бындур фӕнд кӕнынц плиткӕйӕ бамбӕрзын, цӕмӕй фидардӕр уа. Бындур аразыны рӕстӕджы пайда кӕнынц бынӕттон плиткӕйӕ. Кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ чысыл фӕстиат кӕны ӕрмӕджытӕ ласыны хъуыддаг. Просто она Золгоская дуртаха и все, даже косшавлин. Камен будет 2 недели закончим. Дур куы уайы, уӕд дежурӕс 2 къуыримӕ. 2 къуыримӕ. Ӕвиджа дӕ куыст. Президент бакодта бынатмӕ дур рӕстӕгыл ласт кӕй нӕ цӕуы, уый аххосаг сбӕрӕг кӕнын. Плиткӕ куы сӕвӕрой, уӕд кусджытӕ ӕрӕвналдзысты ӕмбонд аразынмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта ӕмгъуыдмӕ ӕххӕст кӕныны ахсджиагдзинад. Бахахх кодта бӕрнондӕр ахаст кӕй хъӕуы ӕвдисын сӕ хъуыддагмӕ, уый. Рустауы хъӕуы дӕр реставрацион куыстытӕ райдыдтой мӕй ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ. Сног кодтой асинтӕ, цӕмӕй уазджытӕн ӕнцондӕр уа цыртдзӕвӕнмӕ цӕуын. Уымӕй уӕлдай ма кусджытӕ бафидар кодтой цыртдзӕвӕны бындур. Цыртдзӕвӕн йӕхӕдӕг дӕр реставраци ӕрцыд. Сног кодтой, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыцы хъӕуцӕрджыты нӕмттӕ цы фӕйнӕгыл фыст сты, уый дӕр. Президентӕн радзырдтой, реставрацион куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты 2 боны ӕмгъуыдмӕ. 2 боны. Цикловка много Цикловка тамаджы бакусан ишвал. Гаглойты Алан ма ныхас кодта хъӕуы цӕрджытимӕ ӕмӕ бахахх кодта историон мысынад фидӕны фӕлтӕртӕн бахъахъхъӕныны ахсджиагдзинад. Зары хъӕуы та ӕфсӕддонты цыртдзӕвӕнмӕ кӕсынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг ӕмӕ хъӕуы администраци. Ходун илдер сахаттекст. Сыгъдӕгдзинад сыгъдӕгдзинад мажбур нӕхи фӕрӕзтон зуны йо хъӕу мидӕг олорондар почти полный цодих фӕлӕ сахаттаг бознат именно хъӕубӕстӕ. Сабун куыд уыди, мӕн йӕ март куыд уыди, мӕн алыварсон сыгъдӕг у сыгъдӕг. Хъӕуы цӕрджытимӕ ныхасы рӕстӕджы раразмӕ кодтой электроэнергийы цухдзинады проблемӕ, уӕлдайдӕр та зымӕджы. Илдер сывӕрдтой уже ористунтӕ вӕрын чи вӕрчмӕ тынг ӕрхордтой мӕ фоккан. Мӕ хаумӕ ссыдыстӕм сту дыууӕ гыццыл, мӕ мӕ нам йӕ фарсмӕ уже линия дӕр. Президент бабӕрӕг кодта хъӕуы медицинон пункт дӕр. Амбулатори уыд тынг сыгъдӕг. Уый ӕнӕбафиппайгӕ нӕ фӕци президент Гаглойты Алан дӕр. Кӕд бӕстыхай бындуронӕй цалцӕг кӕнын хъӕуы, уӕддӕр медицинон кусджытӕ архайынц фӕтк ӕмӕ сыгъдӕгдзинад хъахъхъӕныныл. Стыр бузныг уын, мӕнӕ ахӕм, мӕнӕ херын федтам, ӕви тыххӕй уын стыр бузныг зӕгъын. Уый хауы, йӕ фарсмӕ цы ӕфснайӕн хатӕн ис, уымӕ дӕр. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта центры кусджытӕн се нувыд куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, иннӕ уагдӕттӕн дӕр фӕзминаг кӕй сты, уый. Къостайы хъӕуы дӕр дарддӕр цӕуы мемориалон комплексы реставраци. Цыртдзӕвӕны фарсмӕ цы фӕзуат ис, уый хӕрзарӕзт кӕнынц. Проекты фӕлгӕтты сног кодтой цыртдзӕвӕны бындур, уый фӕнд кӕнынц ӕнӕхъӕнӕй дӕр бамбӕрзын плиткӕйӕ. Ршеди полностью ӕмӕ заливот Площадка дӕр ма Площадка дӕр иууылдӕр сӕ сраст кодтам. Хамен йӕ проектмӕ гӕсгӕ холшы шӕвджин площадка. Дур иууылдӕр полностью. Президент бабӕрӕг кодта хъӕуы скъола дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕгыл сымбӕлдысты ирон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ ӕртӕ уӕлибых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн равдыстой, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы чи фӕмард, уыцы Ирыстоны хъайтартӕн нывонд музейы бынат. Уымӕй дарддӕр ма дзы уыдзӕн информацион стенд нӕ республикӕйы хӕдбардзинады сӕраппонд тохы рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны чи бахъахъхъӕдта, уыдоны ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы фӕмардуӕвӕг ӕфсӕддонты къамтимӕ. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Дмитрий Козакӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта ӕхсызгонӕй йын кӕй зӕгъы арфӕйы ныхӕстӕ хорз фӕндиӕгтимӕ. Уырны мӕ, дӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ куырыхондзинады дарддӕр дӕр ахъаз кӕй уыдысты адӕмӕн. Мах стыр аргъ кӕнӕм нӕ бӕстӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмгуыстады рӕзтмӕ дӕ хайбавӕрдӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Знон Хелцуа Арцеуы фӕндаджы былыл ссардӕуыд ныгӕд адӕймаджы стӕгдартӕ. Уый фӕдыл фехъусын чындӕуыд Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы радгӕс хайадмӕ. Мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ генералон прокуратурӕйы фӕдагурӕн оперативон къордтӕ бынаты ауагътой фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Фӕмардуӕвджыты сбӕрӕг кӕныны нысанӕн нырма уагъд цӕудзысты сӕрмагонд криминалистон ӕмӕ генетикон басгӕрстытӕ. По предварительной информации, на месте обнаружены скелетированные останки, предположительно, трех человек, о чем свидетельствуют три черепа и фрагменты костей. Останки были изъяты для проведения генетической экспертизы с целью выделения ДНК-профилей. Полученные генетические данные будут использованы для сравнения с базой данных без вести пропавших жителей республики, что является для нас приоритетной задачей. Все официальные сведения по результатам проведенных экспертиз и следственных действий будут оперативно доведены до общественности. Ирон адӕмӕн ис рагон ӕмӕ ӕнгом бастдзинӕдтӕ Уӕрӕсеимӕ ӕмӕ абон дӕр у нӕ бӕстӕйы сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. Банысан кодтой сӕ раныхасы абоны тымбыл фынджы хайадисджытӕ. Уый организаци ӕрцыд парти Иудзинады хъӕппӕрисӕй адӕмы иудзинады бонмӕ ӕмӕ иннӕ уазджытимӕ ардӕм фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Иудзинады сӕрдар Кокойты Зураб арфӕ ракодта уазджытӕн, ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта бӕрӕгбоны истори ӕмӕ йӕ нысаниуӕгимӕ, афтӕ ма аналогитӕ ӕрхаста Хуссар Ирыстоны ног историимӕ. Сегодня на защиту родной земли Новороссии, народов, проживающих там, на Донбассе, встали вместе наши военнослужащие, добровольцы. Тысячи осетинских добровольцев сегодня вместе со своими братьями России участвуют в СВО. День 4 ноября олицетворяет исторический выбор осетинского народа, его многолетнюю борьбу за единство с Российской Федерацией и ту решающую роль, которую сыграла Россия. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар банысан кодта ацы боны ахсджиагдзинад Хуссар Ирыстонӕн, афтӕ ма ирон адӕмӕн рагон ӕмӕ ӕнгом бастдзинӕдтӕ кӕй ис Уӕрӕсеимӕ. Ӕмӕ абон дӕр Уӕрӕсе у нӕ сабырад ӕмӕ ӕдасдзинады гарант ӕмӕ нӕ сӕйраг стратегион партнер, банысан кодта министр. В единстве наша сила. Эту аксиому мы не должны забывать. И мы сегодня наблюдаем те хорошие тенденции и то отношение руководства России к Южной Осетии, к нашему народу. Для нас нет другого пути, как, опираясь друг на друга, вместе развиваться, укреплять и себя, и наши отношения. Поэтому этот день, он и для нас является праздничным. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хистӕр ахуыргӕнӕг, партийы уӕнг Кокойты Геннадий лӕмбынӕгдӕр ӕрдзырдта змӕсты дуджы сӕйраг цауты тыххӕй. Параллельтӕ сарӕзта нӕуӕдзӕм азты райдианы Мӕхъӕл ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны конфликты историон цаутимӕ. Хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ мӕхъӕлӕтты хотыхджын агрессийы ныхмӕ тохы сӕ цӕгаттаг ӕфсымӕрты фарсмӕ куы рбалӕууыдысты, уӕд. Яицкие казаки, духовенство, крестьяне, стрельцы, они все в едином таком строю выступили против агрессоров, которые вели, как бы сейчас сказали, против России, против Руси гибридную войну. Это свидетельствует о очень высоком уровне мотивации, которым руководствовались ополченцы. Тымбыл фынджы куысты ма хайад райстой Уӕрӕсейы минӕварад Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы минӕварад, Республикӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ, Президенты администрацийы уӕнгтӕ, хуссарирыстойнаг парламенты фыццаг ӕрсидты депутаттӕ, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Не мбӕстаг ӕвзонг спортсменкӕ Зассеты Амага рамбылдта ӕвзист майдан ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты спортивон хъӕбысхӕстӕй чызджыты хсӕн. Турнир уагъд цыд Уфайы горӕты башкираг национ хъайтар Салават Юлаевы рухс номарыны нысанӕн. Амага фӕуӕлахиз йӕ ныхмӕлӕууӕг спортсменкӕтыл, фӕлӕ финалы фембылд ӕмӕ бацахста дыккаг бынат, хъусын кӕны спорткомитеты пресс-службӕ. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм, стӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныхъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.